Tere! Mina olen Allar Veelmaa ja täna tuleb juttu meil siis 2016. aasta kitsakursuse riigieksami teise osa neljandast ülesandest. Kõigepealt lugege rahulikult tekst läbi, pange video pausi peale ja üritage nii palju jällegi lahendada, kui te vähegi suudate. Ja nüüd, kui tuleb tõrge, siis loomulikult on ju mõistlik siis videot vaadata, et mida oleks võinud teha. Kusjuures välja pakutud lahendus on ainult üks võimalikest lahendustest, eks ole, et ilmselt on võimalik ka teha teisiti, no kas või ahvimeetodiga. Kui me nüüd seda teksti loeme, siis me saame aru, et ilmselt on tegemist jadaga. Iga nädal vähem, 20% vähem, see viitab meil geomeetrilise jadale. Paneme andmed korralikult kirja. See jätab ikka soliidse mulje, siis lahendajast, eks ole, näete, et te mitte ei kirjuta lihtsalt mingid seoseid, vaid paneme andmed korralikult kirja. 4 nädalat, jada tegur tuleb 0,8, sest 20% iga nädal vähem. Geomeetrilise jada enne esimese liikme summa valem. Nii et ikka alustame valemi kirja panemisega ja siis arvutame. No loomulikult arvutame arvutiga. Soovitan taskuarvutiga vähemalt 2 korda läbi arvutada. Mine tea, äkki vajutate mõnda klahvi kogemata valesti või juhtub midagi imelikku ja tulebki vale vastus. Nüüd näitan ka teist alternatiivset lahendust, mis pole üldse halb. Vaadake, asi on ju selles, et nädalaid on vähe. Meil on ainult 4 nädalat. Ja kui me eelmise tulemuse korrutame 0,8, siis tegelikult me saame vastuse kätte ja ma ütleks isegi kiiremini ja no igal juhul vea tekkimise oht on hulga väiksem võrreldes eelmise lahendusega. Ja mitte kuidagi ei saa öelda, et see oleks halb lahendus. Nii, nüüd liidame kokku need kogused ja loomulikult me saame täpselt sama vastuse. Nii et sõltumata lahendamise viisist tuleb ikka vastus sama. Nüüd võite jällegi video vahepeal pausi peale panna ja uurime seda teist ala ülesannet. Nii et video pausi peale ja lugege teksti, mõelge. Ka siin on tegemist jadaga. Ka siin on jada. Ja vaadake, marju osteti eelmise ülesande lahendamisel saime 7380 kilogrammi. Nüüd müüdi natukene vähem. No osa söödi ära lihtsalt. Ja? Või, vaata, marjadega on see häda, et nad kipuvad ka kuivama selles mõttes siis nende kaal või õigemine maskil väheneb. Müüdi 7240 kilogrammi, esimesel nädalal müüdi 730 kilogrammi ja 8 nädalaga olid kõik marjad ära müüdud. Ja nüüd küsitakse, et kui see vahe on kogu aeg ühesugune, et kui suur see vahe siis on. Kasutame aritmeetilise jada enne esimese liikme summa valemit. Asendame kõik teadaolevad suurused. Ja D, ehk jada vahe ongi meil otsitavaks. Nii et näete, siin saab teha siis natukene tehte peast, näete, 8 ja 2 peast taandada tuleb 4 ja loomulikult see 1460 plus 7D on sulgudes. Nüüd jagame võrduse mõlemad pooled 4-ga. Ei hakka paremal pool sulgusid avama, kuigi võib ka nii teha. Igal juhul, kui me õigesti arvutame, peame saama tulemuseks 50. Nii et iga nädal siis 50 kilogrammi müüdi marju vähem. Loomulikult me võime teha ka sisulise kontrolli, seda ma siin ei teinud. Nii et väike puudus selle ülesande lahenduses on. Selle võite ära teha. Ja nüüd jällegi vastus. Loomulikult paneme vastuse kirja siis mõlema ala ülesande jaoks eraldi. Ja sellega oleme oma eksamiülesande lahendamise lõpetanud. Soovin teile seniks aga kõike ilusat. Sööge kapsast, porgandeid, olge terved ja rõõmsad ja kohtume juba järgmises videotunnis.